السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Februari 2021 ar LLTCr cenelor hóborot mazé onorá fura Ruáingaré estakbal gorá zar. Aziya cómbaror hóboror fúañti así añí onorár bái Anuar. Foila cúrut añára sai cíkacíki morkosor hóboror surhí ókkol. Hóboror muth hotá. Din din dóri Ruáinga koum ókkole ar Ruáingar gura bura hár ekzone barái diyé Ruáinga fonnáre fora zaga bazagat mazé. Hár ottót mazé añára bidiyó ókkolóre tulí tulí táki onorár muúntun onorá sai sai tákon. Aziya uggúa onorár muúntun bidiyóre tulí dóra zaibou, ze bidiyógun onorá honó ottót mazé oinno zaga ókkolor mazé nó dekó de héndilla hodún bidiyóre onorár muúntun tulí dóra zaibou. Onorá cúrut mazé ekkána gorí sailán, ehón ar muúmikká ar hítara ki hoitó sar nizor adoijja zatire tara fonná fori baade ar nizor koumoré ki foóñsairé sar yíanoré cúrut tulóti céc foijjonto sailé buzí faribán. Tóile aiyón añárar bidiyówá cúru lóti céc foijjonto natani sai zai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammad Khaled, añí Ruáinga zuban cíkacíkir morkozor torfóttun aziya kemp 12 mazé añí foóñici goi. Alhamdulillah, becá-beci cúkuriya gorír, añárar kemp 12 mazé añárar Kari Jafar sábe añárar dase niki tokoriban 12 foijjonto alem adde mastororé fonná foraiyé, becá-beci cúkuriya gorír añárar Kari Jafar sábor fottóm. Yar baade añárar Ruáinga zuban cíkacíki morkozor murobbi ókkol becá-beci cúkuriya. Kiyá buli hoilé, onorá dase niki añáráre fonná ar zenor foráibolla, nize foribólla ekkán cúzuk foida gorí de, añára becá-beci cúkuriya adá gorí dilottún. Yar baade añárar dase niki Ruáinga zuban cíkacíki morkozor torfóttun añárar báingunoré aziya kessú sonod diya zar, tó onorá saiyóre ekkána gorí añárar dase niki Ruáinga báingunolla aziya zetará sonod lor, tarálla ki dua goi buli acá gorí. Toi añí sonod diya cúru gorí disi ya. Toi 1 lombor mazé añárar Moulovi Muhammad Hubaib, tañír bafor nam óilde Abu Taher. Ibá óilde Mondu Zimman Hali, tañír sonod diya zar disi ya. Macállah. Toi yar baade Moulovi Shuaib, Moulovi Shofiullah, bafor nam Nagu Miya. Ibá óilde Bormar Kiyandongor, Busidong. Toi buijjó buli acá gorír, onor sonod loziya. Yar baade óilde Hafez Shawkot Ullah, bafor nam óilde Muhammad Yakub. Ibár thíkana Razalbil, Rasidong. Macállah. Yar baade Hafez Mustafa Kamal, bafor nam óilde Abdul Abu Taleb, Abu Toiyob. Toi tañír Bormar fara óilde Hojabil Mongdu. Ono ustad tule sonod. Yar baade Moulovi Habibullah, bafor nam óilde Faruk Ahmad, ibá Bormar óilde Ayub Soror Mongdu. Macállah, cúkuriya. Yar baade Moulovi Ruhul Amin, tañír bafor nam óilde Nozir Ahmad, ibár thíkana óilde Bañccar, Buñcor Mongdur uttore. Yar baade Moulovi Shobbir Ahmad, ibár bafor nam óilde Nazir Husain, toi ibá óilde Cílhalir Mongdur uttore. Yar baade Mastor Ziaur Rahman sáheb, tañír bafor nam óilde Nurul Islam, tañí Arkanor Zimman Halir Mongdu uttore. Yar baade Mastor Faruk Cáh, tañír bafor nam óilde Nur Alom. Ibár Bormar Arkanor thíkana óilde Nurullah Fara Mongdu doine. Yar baade óilde Mastor Abdul Abu Shuaib, tañír bafor nam óilde Abu Taher. Ibár thíkana óilde Arkanor Zimman Hali Mongdur uttore. Yar baade Háfez Sóiyod Husáin, tañr bafor nam óilde Ali Akbor. Akbar. Ibár thíkana, ibár Arkanor thíkana óibo de Boiñsor Mondur uttore. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya. Yar baade mastor Abdul Hamid, tañr bahna óibo de Habibullah. Ibá Arkanor Razar Bil Rasidong elaka. Macállah, macállah. Toi alhamdulillah, e fuaingínoré añárar Kari Jafar sáb, damat barkatuhum, ede asé niki beci mehénnot gorí fonná foraiyóre, aziya beggín mastor de moloi ókkol de asé niki Ruáingga zuban cíka cíki morkozor fokkóttun de asé niki foraiyóre emtehán diyé, tará sonod hásil goijjé. Toi tará beca beci cúkuriya adai gorér, hás gorí Ruáingga zuban cíka cíki morkozor murobbi hozorot ókkolla bóliyóre. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrut Allah pakor lak lak cúkuriya. Ar Ruáingga zubanor morkozor cíka cíkir morkozor murubbi hozorot ókkol beggúnore cúkuriya. Ar to elóm manda asé, onora beca beci kucíc gorí asé, fon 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 beggúnore asé, zanai diyé añárar torfóttu. Ar de asé añárar koumottu elóm no asíl, onora beci mehénnot gorí elóm manda asé, zari gorí dila, añárar koum foijjonto foóñsai dila. Muúmikká de asé añára, incállah, hámaha de asé, fuain suaindóre cíka cíki gorí diya, incállah, añárattú hámaha dua tamanna asé. Ar añárar ustad Moulana Jafar Alom sábor házar házar cúkuriya, añárar de asé elóm manda beci cíkai diyé, mehénnot gorí. Ar añí uggúa de asé Bormíso, incállah, zani, Ingraziyo zani, tóile ibále ibále mila hoiyé de, ibá de asé buzíte beci azan. Añárar koumor elóm hísabe, Ruáingga zubanor elóm hísabe, añárattú cíkannan beci dorhari. Tóile añár zuban zetará fúnor, muúmikká incállah, onorá yó de asé, endilla elóm cíka cíki gorí de asé, torki zari rakíba de, ar añár torfóttu de asé, onorá ar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah pakor beintaha cúkuriya ze Allah Rabbul Alamine añára Rohingya zatire ei endilla uggúa, endilla hodún elóm, ziín niki zatilla zoruri ó, endilla hodún elóm cíkibálla buli toufik diye, Allah pakor beintaha cúkuriya. Yar baade añárar huzur ziban Hozrot Moulana Kari Jafar sáheb damat barkatuhumul aliya, huzuror beca beci cúkuriya gorir. Alhamdulillah, huzure añárar beci kucíc goríyore, beci mehénnot goríyore e Rohingya elóm cíkaiye. Yar baade zaiyore añára beggúne Rohingya zuban cíka cíki morkozor murubbi ókkolor beca beci cúkuriya gorir. Kiyólla buli hoile, e Rohingya zuban cíka cíki morkozor murubbi ókkole beci kucíc goríyore, beci dam diyore, beci mehénnot goríyore, beci kucíc goríyore añára Rohingyare, e Rohingya zatire, Rohingya zatire elóm cíkibálla buli mouka gorí diye. Yar baade zaiyore e Rohingya elóm, Rohingya zati zedún báiyain asé añárar duniyar maze, duniyar maze zedún Rohingya báiyain asé beggúnore e Rohingya elóm ibá cíkibálla buli añár fokkottún, añár torfottún aros. Kiyólla buli hoile e Rohingya zuban ibá añárattún, añárar zuban loiyore, añárar zatir elóm loiyore, añárar zatir zuban loiyore, elóm ibá loiyore beca beci mil há, cíkite beci asan. Toi añára Rohingya zatire añár fokkottún, añár torfottún ekkán aros gorir de, añára Rohingya zati, añárar Rohingyar elóm zibá asé, elóm zibá asé cíkiyore, sára duniyar maze Rohingya uggúa zati asé de nán, Rohingya zatittún uggúa zuban asé de nán, báca asé de nán, language asé de nán, añára Rohingyaye sabot gorí di fari. Yíanolla bóliyore Allah Rabbul Alamin añáráre toufik nosib gorouk. Yar bade zaiyore añára beggúnor fokkottún onorár hañsé ekkán aros, añárálla bóliyore beci beci dua goriban. Yar bade zaiyore añára Rohingya zati za asé, tará beggúnolla dua goriban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrut Allah tabarak wa taalar lak lak cúkur. Ar yar bade añárar Rohingya zubanor cíka cíki morkazor murubbi ókkolore añár torfóttun házar házar cúkuriya. Yar bade añárar ustad Hozrot Moulana Kari Muhammad Jafar sáheb damat barkatuhu ye añáráre mehénnot gorí añárar zubanor elóm cíkka diyé. Añára yó zeddúr fari eddúr alhamdulillah kucíc gorí elóm cíkki. Yar bade añára yó mumkin añárar koumore elómor talim dibolla buli hoi alhamdulillah toiyar así. Yar bade añárar Añárar dase koum ókkol, añárar Rohingya zubanor elóm yián añárar koumolla bóli bicí asán de, cíkite, forite bicí asán de tolla. Añárar koumor ekkán bicí kimoti elóm. Ei hísabe añárar koum bicí nisor takkat fori táikke de, nizor koumor ekkán elóm nai de tolla. Fottí uggúa koume torki zaite nizor elómor dorhar. Ei hísabe añárar murubbi hozorot ókkole ekkán añárar nizor koumor ekkán elóm tará sristi goríyore aijja añára foijjonto foóñsai diyé. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, añár torfóttun añár Rohingya koum beggúnor uore ekkán aros. Onorá yó nize yó nizor fuain cúaindóre, nizor bái boindóre mehénnot gorí añárar koumor Rohingya zubanor elóm ba cíkiyóre muúmikká añárar koumor izzot basaibólla, añárar koumoré muúmikká torki loi zaibólla, incállah cesta fikir gorí bóli acá gorír. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Etukkún foijjonto añárar bidiyóre saiyon ar onorá buzí faijjon cíka cíkir morkose keéngorí mehénnot goittá laiggé nizor zubanor fonná loiyóre. Hár ottót mazé cíka cíkir morkosor murubbi ókkolólla dua gorón sá nizor adoijja zatittún. Ar feçoré bát nodi, sogóre gúm nodi, hár ottót mehénnot gorát asé cíka cíkir morkosor murubbi ókkol ar morotfuain mastor edde maiyafuain mastor ókkole. Ar tará aró boóut mehénnot gorér, híndilla Rohingya zubanor kelas ókkolóre dase añárar YouTube cenelot mazé tulí erer, ar dase híndilla mastori trenin ókkoló tulí erer. Tóile onoráttun lagedde óite gile bidiyo únoré héntu loi loi faribán. Cíka cíkir morkosot mazé ar eén eén alem ókkol Arkanor zobinot foijjonto Rohingya fonná loi mehénnot goijjíl de, héen héen alem ókkolóttu cíka cíkir morkosor fúañre házer asé. Zeén niki añárar Bormar zalem sórkare añáráre Arkanor zobinot mazé Rohingya fonná loi mehénnot gorídde ottót mazé ar tarár mehénnotor bodolot mazé zalem sórkare kessú maincóre duniyaittún mithái felail, ar sórkare dóriyóre kessú maincóre ar hítarar hámalar tole laikkíl de eén asé. Ar cíka cíkir morkos hóde íba boóut age dóra Rohingya fonná loi mehénnot gorí aiyér. Ar muúmikká yó zetodin foijjonto Rohingya koumoré fottí ekzonor gór gór foóñsai di no fare, etodin foijjonto mehénnot goríbo de eén uggúa ar guruf, zibare dhaka za Inglicor mazé Rohingya Language Learning Teaching Center buli hoi dhaka za. Cíka cíkir morkosor cenelot mazé hodún báiyainde komen gorónor zoriya ekkán mouka diyé fura koumor hodún basá basá báiyaindóre. Onorá añárar komenor mazé aái lekó de, añára cíka cíkir morkosor fúañri beri Rohingya fonnáre foráito sai, en hoón. Kintu onorá becók cíka cíkir morkosor fúañti beri Rohingya fonnáre forái faribán. Ar onottún kessú suala sali goríbo, cíka cíkir morkosor murubbi ókkole Rohingya fonnár babute. Onor suala sali híin ammár dóti Rohingya fonná foráibar madda onor bútore foida óiye dóti gile, onoré cíka cíkir morkosor murubbi ókkole ezazot dibo Rohingya fonná foráibolla buli. Fura koumoré cíka cíkir morkose arekkán mouka diyé, ziyán hár ottót mazé nizor adoijja zatir muúntun aái hoi hoi táki. Zeén niki yar agottún añára sartifiket loi loiyóre tará ki borái gorér nizor adoijja koumor muúntun. Ar híndilla onorá honíkiye zodi ar Rohingya fonnáre fori índilla sartifiket ókkol nizor zubanor fonná fori sartifiket zodi hásel goittó soón dóiti gile ar nizor koumor muúntun aiyédde din híanoré zodi fohór goittó soón dóiti gile añárar dhákottu nambár asé, unloi kontek gorón, one Rohingya fonná fori faribán. Ar cúruttu lóti zedún niki Rohingya fonnár ar fonná kitab ókkol bair goijjé, ún beggúnoré fora cíka cíkir morkose. Cíka cíkir morkosor bidiyóre onorá oinno zagat mazé cíyar gorón, zaáte ar uggúa báiyoré lot faiyóre Rohingya fonnáre fori faribán. Cíka cíkir morkosot mazé endilla cót cót ar házare házar fuain ókkol cíka cíkir morkosot mazé estudent ókkol asé. Ar tará hár ottót mazé dhimán goré añárar mastor ókkolóllai ar añárar murubbi ókkolóllai, zetará niki cíka cíkir morkosot mazé hás gorí modot goré, tarállai hár ottót mazé dua gorí nizor koumottúnu duar aros cíka cíkir morkosor estudent ókkolóttun. Añára hás gorí bidiyo ókkolóre tulí diyé honó namollá noó ar thiañ foicállá noó. Hár ottót mazé bidiyo ókkol tulí tulí dahái nizor adoijja zatire, nizor adoijja koumottún saáiyoré, zaáte sobok ókkol hásel ói ar índilla Rohingya fonná uzu ar juçi aiyé fán bóliyoré. Añárar bidiyóre etukkún foijjonto nothani soóiya ar fúnoiya ar zonoré foóñsoiya fottí ek báiyaindóre cíka cíkir morkosottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.